Jɛ kɛn jɛ SPLM-IO ci kɛn social media ci kɛn dee use kɛ ta̱a̱n kap kɛn ko̱r kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɛn ɣöö bikɛ succeed. Kɛ ɣöö mɛ nhiam la gua̱a̱ wä na ram wä na nyiee jɛ kumɛ. Ŋot ɛ tëë ni kɛ bɔm bɔ cäŋ mɛ jɔɔc mɛ canɛ guic ca wi̱k tëë kɛ bɔm yio̱o̱ni. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ guic la riɛth nhial liap bä bikɛ bä bök. So ku nɔnɔ mi ɛ jɔɔc ci kɛ ko̱r ci kɛn nɛn wä ja ben ni kɛ duɔɔk mɛn. Dee kɛ tin la tin di̱t tin dee na kulɛ ben yiëth wä ce̱tkɛ mɛc kɛ tin ti jɔɔk thɔr biɛl kɛ däbap ni kɛɛl dee kɛn go̱r i̱ nhial bikɛ wä destroy. So dee jɔɔc dee ground force dee cu te luɔt in guam. Kɛl mɛn dɔ̱diɛn dee kɛ ro̱d dee rial kä kɛ bikɛ na ambush. Kɛ ba ŋa̱c in direction bi cop kɛ na mɛ tha̱a̱n bi cop kɛ na guam ɛn. Kɛ nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ kɛn ji̱ ko̱o̱r in la general rat dee kɛn mat kɛ diɛr military tactics ɛn wä mi wä na ko̱o̱r thil ram bi jal kɛ ja̱a̱th ci ni kɛ ta̱a̱n ŋäc kɔn in la ko̱o̱r ya naŋ kɛ kɛ di̱cni. Ɛn wä thil ram la jäl kɛ telephone dee göl kɛ kä wëë ko̱o̱r. So ko̱o̱r i̱ kɛn moc nizam. Dee kɛn telephone dee jal ni ti la magadem tin jäl kɛ na kɛɛl la ti kɛ guan jiɛth kä kɛɛl ti kä tuŋ tin bi lɛr kulɛ thop ɛn wä ci ni ben guam ɛn ɛn. Ɛnɔ so dee thil ram dee jal kɛ telephone kä dee in ti kɔ̱kiɛn duundiɛn wä ko̱o̱r. Nɔmɔ a kɛl mi kɛn kɛn plan bä kiɛ ci kɛn plan dee a gɔaa mi kɛn kɛn plan go̱o̱rɛ jɛ mi ci video nɔ mi cop kɛ cia share ni la luäk. So dee kɛn la lät kɛ dee ko̱r yɛn mɔ dee succeed dee kɛ jal kɛ biɛt. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä ci rɔ jut kɛn jɛ SPLM-IO bä, cua rɔ jut. So rial rɔɔdun kä mɛ bia thɔk cua yuat bä mi ŋuɔt thiek ti guic yɛn kɛ bia kɔn la̱t. Ɛnɔ mɛ la ya thuɔr kɛ jɛ mal yuat. Kui̱ ŋa̱t ya cɛ kɔn kɛ dee lɛl bä cɛ wä. Mɛ la ya jiök kɛ mal yuat kui̱ kɛ kɔn ci kɔr lɛ ŋäth. La kɔn wä kɔn succeed bi yio̱w ben bikɛ success dan bi kɛn ben yar. Kɛ nɔ la go̱r kɛ dee duɔr cu lɛl kɛn yio̱w ni ben ji̱ nath kiɛ tiathɛ. Dɔ̱ dee kɔn luɔ̱ŋ kɔn dee kɔn luɔ̱ŋ dee kɔn luar. Duni wä cɛ guic in tamɛ duɔr cia kɛp la mi bobom kä cia cuɔ̱ɔ̱ŋdun cia ŋa̱c in wä gulɛ wä bath. Ɛ nyɔk bä ba ɛ luak ni ti kä Junub Sudan. Kɛ ni ti ŋuan cikɛ regret kɛn ŋa̱c kumɛ ni mɛ bi naŋ na kä zero level. So bi na li̱w ni kɛ puɔ̱ny bath ci ma juey kɛn ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö dɔ̱ thil mi ba bial nhɔk juɔr kɛ yɛ. Ba moc yio̱w bia ko̱r bial däk. Bi ko̱r wun bɛ wä nhiam duni ɣöö jalɛ kɛ strategic plan. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk mat thi̱n kɛ jɛn kui̱ ko̱r mal mi gɔaa, mal mi gɔaa ko̱r tut. Mɛn dee mat thi̱n kɛ kui̱ ko̱r ɣöö puc ala ko̱r. Ca lar ɣööŋ ɛ ji̱ SPLM-IO ɛn ɣöö yɛn thilɛ ram mi cap mi go̱o̱r ni bi nɛy lät kä duɔɔr yɛn ja̱. Yɛn cap in te Bor, yɛn cap in te wi̱ni dhɛn gua̱a̱th bi ŋa̱t wä thi̱n ɔ. Simple bia nan rɔ̱dun kɛ military barracks. Mi nyuɔ̱n ɣöö bi ko̱r bi cu jac ni guäth in la guäth di̱cni ɛ jɛn ko̱r in ca rial kɛ official. Tëëkɛ nɛy ti ruac in gua̱a̱mɛ ti nuɔɔrä ti la lar ni ɣöö pal ni riɛt kɛ ɣöö lar jɛ kuma IO ɛ duŋ nuɔɔrä rɛ ko̱r ɛ ko̱r ja̱a̱n kɛ nuɔɔrä. So tëë riɛt mi ca wä pal. Of course ko̱r ɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ ko̱r nuɔɔrä. Duni ɣöö cɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mi ci ja̱a̱n rɔɔdiɛn ɣɛɛr ci kɛn lar i̱ nɛmɛ lät ɛ Salva Kiir kärɔaadɛ ci kɛn ɣöö kul ben ɣɛɛr ɛn ta̱mɔ. So ŋot ɛ thilɛ mi yɛrɛ nyɔk SPLM-IO ci ɛ duŋ nuɔɔrä kärɔ. Duŋ ɛ duŋ nuɔɔrä kärɔ ci nɛ Nelson Oyet cɛ dee la kuäärɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö tämɛ jɛn te in charge kɛ ɣöö te Gat Macar tëë kɛ ŋa̱t kɛ raan Equatoria. So cɛ dee a kuäärɛ rɔɔdɛ nɔmɔ bia woc thokdun bä. Nɔmɔ ɛ riɛt mi lan a dia guic ci kan my analyzation. Ɛn a guic ci bee kɛ nɛy tin te rɛc mɔ tin ci thiac kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi thiacdiɛn bɛ kul tekɛ luɔt bɛ kul jɔɔc thiac ni kɛn kɛ party. Ɛn näk ɛn a kɔn a twice bɛ kul thil. Gaat nuɔ̱ɔ̱r kueth kɔn ni ciaŋ ɛn ɣöö yɛn i̱ ci ŋu yɛn ki gua̱n tɛ̈r mi näk ɛmɛ gaat. But ko̱r ɛn ɣöö ɛ tribalist. Really, of course, ɛ tribalist. Ɛ tribalist. Kɛ dup da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱p nhiam. Ɣöö ɛn wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit tëëkɛ ciɛ mani. So raan kɛɛliw mi tëë mi jiääk lät ti. Gua̱a̱k kɔam mi ca ka̱m mi duŋ nɛɛn diaal nɛy la a luäk ɛ ciɛ mɔɔrä. So ci Jiɛŋ Council ci kɛn a luäk. Kä Jiɛŋ Council ɛ kɛn nɛy ti ku ja̱a̱ŋ la represent ja̱a̱ŋ ti ɣa̱a̱li. So dee kɛ tekɛ advice. Dee a jɔɔc ɛn ɣöö ci Jiɛŋ Council ci kɛn mi lät Kiir ci kɛn a luäk. Dee kɔn ku lɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r mi ci ma ko̱r ni ɣöö. Ɛnɔ. Ci kɛn a luäk jiök ni jɛ näk ni na kɛn kul tekɛ influence ɣöö Kiir na la bɛ nɛɛk kɛ mɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Kiir romɛ kɛn SPLM party, IO party. SPLM IO tëëkɛ nɛɛkɛ, tëëkɛ di̱i̱n, tëëkɛ military barrack kä location ɣöö te tëë thi̱n. Yɔ la location te di̱t thi̱n pal bä bo̱ŋ nɛy te thi̱n wi̱i̱ni la wee go̱r gua̱th in tɔɔk thi̱n kɛn mɛn kɛ gaat. Ɛŋu lɛl ɛnɔnɔ mɔ? Ɛnɔnɔ. Ŋu lɛl ɛnɔnɔ mɔ mi ci ɣöö go̱o̱r ni ɣöö nuɔɔrä kɛn diaal kɛ nak kɛ ti kui̱ kɛn bä kɛ nak. Inɔ kä mi ciɛ wä car nɔ kärɔ ŋu kɛn Jiŋ Council ŋu kɛn rial. So nɔmɔ wä jɛ thokdun mi ɛ rɔ di rɛ dualä kɛ ɣöö bɛ te mi ja̱a̱ŋ nööŋ ja̱a̱ŋ bi ŋu nööŋ kör mi wëë ca wä raar ci Nuäär rɛ organize cäŋ ci rɔ organize bä kɛn ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t bi kɛn rɔ bar bi kɛn kum bi kɛn pa̱ny bi kɛn jup bi kɛn pa̱ny. Kɛ ci ɛmɛ jɛny kɛ na dɔr ci kui̱ ja̱a̱nɛ. I̱ ti ja̱a̱ŋ ti rɔ mat kɛ ɣöö ci Nuäär wee kɛ rak ja̱a̱ŋ. Ci kui̱ ja̱a̱ŋ jɛny na dɔɔr kɛ kui̱ gat Nuäär ti kui̱ mi kɛ jɛn Nuäär kulɛ yiëë kä ruaadɛ. Inɔ cɛn guic ɛn ɣöö riɛt mɔ ɛ useful. Di lar ji̱ ram mɔ bat ŋäcni gɔaa ɣöö ɛn lät rɔ kɛ jɛ nɔnɔ bi moc ni ŋa̱t kɛ baŋ bi moc ni nɛy ti thiac kɛ baŋ kɛ ɣöö bi kɛn car thiac ni kɛn kɛ party ni ba lɛl la politic kä ca gaat ni kɛn ŋa̱t. Kɛn dɔŋ kɛ mɛn kɛn disable ti nak kɛ köök kɛ Nuɔɔrä. So ko̱r ko̱r Nuɔɔrä kɛ ja̱a̱k mi ca dee päl duundɛ ɣöö mi ci kɔn ko̱r ko̱r go̱o̱r nɛmɛ ɣöö bɛ succeed. Thil duɔ̱ɔ̱m dee kɔn ɣöö näk ja̱a̱ŋ tin ɣa̱a̱l. Bi bɛc di ji̱ Salva Kiir kɛ nɛɛk di tɔt yɛ kɔɔr mɛn ni Nuɔɔrä ti thi̱n. Inɔ ɛ jɛ la thuɔ̱k dɔ̱ŋ mi canɛ succeed banɛ ɣöö päl kɛ ci ɣöö ci ko̱r Nuɔɔrä kɛ ja̱a̱k kä ci ɣöö kɛn kɛn mat. Canɛ cu ŋa̱c ci kɛn lat cɛ ŋɛn ɣöö ci kɛn te ko̱r kɛn ji̱ buɔɔr ni ta̱mɔ Red Belt ni cɛ wä guam i̱ Red Belt kɛn ŋuɛ̈tnikiɛn diaal ikɛ ŋuɛ̈tnikiɛn wä ja̱a̱k wä ko̱r bi wä yiëë kɛ Nuɔɔrä kɛ kɛn ci kɛn te ko̱r. So kɔn cuan rɔ moc kɛ ci kɔn dhiɛt kɛ ka̱a̱cni mat kɛ rɔ kɛn ja̱a̱ŋ go̱o̱r kɛn mat kɛ rɔ kɛ marɔ. Kɛn ŋäc kɛn ci kɛ rɔ mat cɛn kɛ bikɛ te cooperation kɛ kumɛ kɛ nyur mɛ ŋuɛ̈tnikiɛn kɛ wä ko̱r kɛ nyur guäthnikiɛn bi kumɛ a i̱ wä ko̱ cɛ lar rɔ go̱o̱r ni guäthni ti di̱cni thi̱n. Bɛ go̱o̱r di̱cni. Inɔ cɛn kɛ li kumɛ a i̱ wä mi ɛ succeed thilɛ ja̱ŋ ba näk kɛ ko̱ ja̱ŋ ko̱ ci kɔn bi lat ni the same mɛn ca lat Salva Kiir Mayardit ko̱ ni mɛ buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Inɔ ci Nuɔɔr ɛ lat Nuɔɔr cɛ raan näk kɛ ram mi ci ben fi under his control cɛ näk. So nɔmɔ di lar in la in lar ɛn ɛ baŋ ci jɛn mɛn dee ci jɛn dee ko̱r pen ɣöö dee succeed. Duŋni ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ mɛn bia ŋa̱c ko̱r dɔ̱ ti tha̱a̱ŋ du liŋ thoŋ duɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö ji̱n mi nan kɛ kumɛ cɛ tëëkɛ nɛy tɔp thi̱n ti cäŋ bi raan bi tɔ̱ɔ̱c dup ɛn jäl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r dee gɔl jɛ. Cɛ nyam ya la ruac ni gua̱a̱m ruac ni wal la lo̱k Salva Kiir Mayardit mi la a dur la jɔr thok liŋ liŋ. So ŋäc ŋɔak ŋäc jɛ kum nɛ mi lät ni mi jɛ. Ɛn nɛy ti ŋuan ka thi̱n kä ja̱a̱ŋ ti lo̱k mi latkɛ la kɛn ruac bäni kɛ thok ja̱a̱ŋ liŋ ti tɔt lueek kɛn Kiir ni lät mi mistake. Kä ci kɛ lueek Kiir ki dual lueek kɛn köö mi latkɛ puc ɛ mistake ci South Sudan ci bo̱o̱ nhiam. Bɛ dom ni jiɛk kɔk diaal dueer ya. Kɛ ŋut ɛ näk do̱r kɛl jiɛ do̱r ti kɔ̱kiɛn kä nyuun ɛ diaal. Mi nyuun ɛ diaal rɔ̱ŋ kuak kɛ nɛ diaal ŋut dee do̱r kɛl lɛ lɔ ba woc kä lɛn. So nɔmɔ lat kɛn. Mi nyuun riɛt mɔ thilɛ value cɛn dee lar nɔ yɛn dee kɔn concern thin muk car kɛn ɛ tribalist mi go̱o̱r kɛ bi kɛn lat kɛn bɛ ŋot jɔɔc mi wee kɛn wä lat ɛn wee tribalist. Bi rɔ mobilize ŋot kɛ rɔŋ kɛn thin yɛ Nuɔɔr nak so banɛ diɛl kɛ. Kɛn wä kär yo̱o̱ woc ci kɛn ŋa̱c duɔɔr ca mistake bi rɔ̱diɛn woc bi Kiir bɛ duɔth dee ba Kiir cu jua̱a̱ wä bi cɛn kɛl bikɛ luny guäthnikiɛn. Kä mi lɛt kɛn thuɔ̱k kä ci ɣöth guäthnikiɛn ku ya i̱ wä kɛ jiö cua ɣöth ta̱a̱ wi̱c dhɔrikun. Raan mi ɣöth kɛ li ɣöö tëë mi lɛt ɛ. Raan ca inɔ kɛ nɔ cu jiɛn gua̱a̱m thil mi bi jek thi̱n kä bi rɔ bar so tëë mi lɛt i̱. Ŋi̱c i̱ ba kɛ ŋi̱c mi wä na bän kudu. So nɔmɔ dee lar ɛn do̱, mi ca dee ci jɛn dee kɔn concern thi̱n lɔŋ. Duŋni ɣöö bia i̱ ɣöö la party bɛ ku pic. Ɛn dee ruac kɛ kui̱ nɛn tin ku Riɛk Macar blame. Ɛn tëë nɛy ku Riɛk Macar blame ci dämandan cɛŋ Kuɔth cɛ ruac, dämandan cɛŋ Kuɔth a ruac ɛlɔ̱ŋ. Lat ti ŋuan kɛ kui̱ Nuɔrä kɛ ɣöö dee Nuɔrä dee succeed. An man nɛ lat ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ bär tin näk na Gambel ni cɛ jiɛk jiɛk kɛ Nuɔrä tin kua peace politically. You know, so la na appreciate ɛlɔ̱ŋ, an a guic ni wä ram gɔaa, ruac ala educated person kä ŋäc jɛ dor, jɛ la foundation kä raan. You know, ci dee a gɔr kä ruaar kä thil ina. So, duŋ Gat Macar mɛ jɛn bä kulɛ loc jɔ. La dämandan cɛŋ Kuɔth cɛ lar mɛ Gat Macar. Mi nhɔk Nuɔr da rɔɔdɛ näk. You know. Gua̱a̱th tɔɔt mɔ, Mister Cɛŋ Kuɔth dee guic ni ɣöö bi correct. But cɛn bi lar ɣöö ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ ku, dɔ̱k gɔaa kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ti nɛy ti bi guic. But kä guicdä, guic ɛ ci mistake mɛth. Kä human being mɛn in puɔ̱nydɛ bä, dee ruac walɛ kä dee riɛt, dee wä thiam piny, kä cɛ lon jɛ dee tɛk gɛl his community. Duŋni ɣöö mi cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ dɔ̱k dee riɛt dee wä thiam piny ɛ cɛ mi lɔcdɛ lɛth. So riɛt ɛmɔ gɛɛ ci go̱r jɛ mi lot rɔ dee yi gɛr. Mɛn dee yi gɛr kɛ jɛ reason dee jɛ. Ala Gat Macar puc kɔn diaal bɛl kɔn. Bɛl kɔn kɛ rɛw. Bɛl kɔn kɛ ji̱n mëëdan i̱ ci na dee succeed. Cua i̱ pɛl i̱ ja̱a̱ŋ i̱ mal nööŋ kɛ cu i̱ na lɛk jɔk kä dee Jubɛ dee cabinet dee cu dee i̱ wec cu kɛp a ko̱r dee i̱ nyuuth thi̱n. Cu i̱ na lɛk jɔk. Inɔ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni wee cu ja̱a̱ŋ cu succeed cua i̱ nyɔk juɔc raan mi a ŋa̱c inɛ kɛ luɔc jɔk. Nɔmɔ cu te thi̱n kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni jiök. But cɛ dee nhɔk. Kɛ ɣöö jɛn ŋäc pɛl in dee pɛlɛ kɛ ɣöö ram mi senior ni wän mi tekɛ kumɛ cɛ tuɔɔk ni ɣöö bɛ kulɛ wä. Kɛ ta̱a̱ ti thi̱n wal ni dɔɔr ŋäc tin la ja̱a̱ŋ kalɛ. Inɔ mi nyuuth ni ɣöö lɛnyɛ kɛ mani kɛn dee ni tëë kul te kɔɔrɛ jɛn dee kɛ jiök ɔ kɛ ɣöö ci jɔɔc cɛ ku thuŋ ko̱r wian thi̱n dakä jɛ. Thilɛ foreign ŋa̱t, thilɛ foreign influence mi da̱a̱ liŋ. So nɔmɔ bɛl kɔn ɛ jɛ. Bɛl in dɔ̱diɛn. Bɛl kɔn köö mi ci ko̱r thiak. Mi ci ɛŋu ci mɛc lo̱k köö wa ci mɛc lo̱k. Wa tëë guäth ya muc mɛc thi̱n cɛ lo̱k ɣöö bi na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn li̱w na mɛn tɛm. So nɔmɔ bä bɛl kɔn ɛ jɛ. But mɛn ca bɛlɛ, mɛn cɛn dee bɛlɛ lan. Dɔ̱ dee bɛl nɛy ri kɔ̱kiɛn. An loc dee rɛy jɛ mɛ, loc kɛ nɛy rɛy jɛ buɔ̱m. Kä jɛn cɛ ben thil ŋa̱th bä kɛ nuɔɔrä. Guiy jɛ yɔ wëë lo̱k wëë lar cɛn wä rɛy guɔ. Ba kɛp ɛ la rɛy buɔl ba näk. Ba ben kɛp bi mission bɛ fail. Ci ma ɣöö dual jɛn kɛ liaar, but bi mission fail kɛ ŋɛc jɛ mi wa wä näk thil nuɔɔrä bi rɔ lɛ jiɛc bi nuɔɔrä diaal bi ram dunda wä bi naar submit kɛ jaak. Inɔ bi ŋot bi ciaŋ jiɛɛk bi ŋot wëë kɛ wä nhiam. So jɛn ɛ lo̱k. Cɛ car ni ɣöö ɣɔaa ni ɣöö ba a wa kɛ mal, bä mal bä min guic ko̱ te nɛy ti kɔ̱kiɛn partner in kɔ̱ŋ te thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn bä, kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal thilɛ kua̱r jɛ kua̱r baaŋ, thil cooperation kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ bä, yɛn idu, yɛn nɛy ti ci gɔ̱a̱r ci ji̱n cɛ Kuɔth bi ŋa̱c bä. Ɛn ɣöö thilɛ kua̱r mi dee jɛ kɛ thil cooperation kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn kuäär kɛɛliw kua ilɛ kä country dee kä bɛ tek cooperation kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ci mi te America. Kɛn kuäär mi ku support ni ŋa̱t, communist bɛ te ŋa̱t kɛ Russia kɛn wi̱i̱ kɛ te kɔ̱kiɛn lot communist. Bɛ te kɛ ŋa̱t kɛ jɛ, bɛ te kɛ relationship, political relationship kɛ kɛ, bɛ kulɛ succeed, bɛ kulɛ a kuäär. Kɛ bɛ kua kulɛ jɛ ŋuini tin ku rɔl ben ya piny kɛ kɛ. Inɔnɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö duŋ cɛ lo̱k bä, kɛ ɣöö ci nɛ diaal cikɛ mat cɛ bi US in kui̱ lɛ support in guicɛ kɛ ɣöö la̱tɛ la raan democracy. Cɛ mat kɛn Africa Union kɛ IGAD. So nɛ tɔ̱ mi cikɛ mat kɛ raan kɛ lo̱k ram mɔ dee jɔc, kä dee jɔc lɛt kɛ la̱tdɛ. Cɛ mɛn system wä na cɛ guur. Ɛ jɛ nɛ kuɔ system dɛ guɔrɛ kɛ ɣöö bɛ ben kä Juba, bɛ buk lɛ ben jɔc, cua kulɛ ben pal thi̱n, kɛ ɣöö ca diɛl mi ca ben kɔk jɛ. Inɔ. But kɛ nhiam cɛ dee ŋa̱c kɛ cɛ dee guic kɛ nɛy diaal tɔ̱ dee ri mat kɛ ba kɔk ŋu dee lo̱k jɛ mɔ kä lät ni thuɔ̱k. Nɔmɔ ji̱n cäŋ Kuɔth go̱o̱rɛ yɛ bi guic ɛ gɔaa. Ɛ jɛn i̱ ku loc kɛ Gat Macar ɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛl Gat Macar. So jɛn i̱ ku loc yɛ rɛy ba ku loc kɛp. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, happy Sunday. Mal diaal. Mal nya bɔr yɔam. Nɔmɔ kɛl mi bi ŋa̱c ji̱n cäŋ Kuɔth kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɔmɔ kɛl mi la reason full ɛ cäŋ jɛn ji̱n cäŋ Kuɔth mi go̱o̱ri kuäär ɛn tɔ̱mɛ ci dee go̱o̱r ji̱n kärɔadu. Go̱o̱ri jɛ Gambel ku dee yɛ go̱o̱r ti community Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kä ti cooperation ba niŋ ɛ bɛr ji̱ tɛɛr ɔ ti kɛ naap ba ti bi wä support kɛnɛ Majaŋ dor dhiec ni tekɛ Gambel kä bi tekɛ raan bä kä Addis mi kui̱ support kä parliament. Mi bɔny mi jɔɔc ɛ bi kulɛ support bi duun nɔ bɛ kulɛ succeed. The same to central level bä kä bɔny bä guam mi kä Addis. Tekɛ kɛ wi̱i̱t kukɛ support raar kä wi̱i̱t in dit in ci kulɛ cop ni wal. La wi̱i̱ other world like Western world. System mɔ ti thi̱n. Kɛ ni ku Gat Macar kɛ lɛ guɔ. Mi cɛ ku jɔɔc ɛ ko̱r ku ben in tɛɛ mɛn dee bɛl an ku ben. Ko̱r an ca ku rial kä mɛ ca Gat Macar ca ku yiɛn cɛ ku thil ram bi na lɛ luäk. Kua kɔn buk thil ram lɛl Riɛk Macar lɛl wut rial Salva Kiir luäk. Ku kɔn ko̱r an luäŋ thil ram bi kɔn luäk kɛ Gat Macar jakä thiec in cɛ lɛ ruac. Ɛn na ku cop ku Jubɛ gua̱a̱n dee riɛl ku lɛ ben tuɔɔk thi̱n na ku cop thar Jubɛ. Gat Macar na ku ben jiö cua ben ji̱ Jubɛ ba näk. So guamɔ dee kɔn wa kɔn nuɔ̱ɔ̱r diaal ni ɣöö ji̱ nak kɛ ɣöö lia̱a̱r ɣöö kä rɔaar cɛ ɣöö pa̱a̱r kɛ ɣöö bi naat dɔɔr ba na näk ni rot. Tɛk kɛn Gat Macar kɛn ɛn lar cua i̱ pa̱a̱r cua ko̱r cua päl. But Gat Macar bit silently cɛ na dee jiö lɛl ko̱r ko̱r dee jɔk dee luk. Mi cak jɛ mi kɛn lat. Bit ɛ biɛtdɛ la lɛt ɛ ci nɛy ti ɛ kä lɛt kɛ latdiɛn. But kä i̱ latdiɛn päl i̱ kɛ kui̱dä kä ta̱a̱ŋ guecɛ. Ɛn bä luk di guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱m kɛ ca moc kɛ kuɔɔk mi a lath jɔɔdɛ, but kɛnɛ kɛ guur ko̱riɛn mɛ mi cik ben ji̱ Jup. Kɛ naan ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi wee na ka̱p cuɔ̱ŋ bi riɛt nɔmɔ jɛn gua̱a̱n bɛ kulɛ wä ben thi̱n banɛ jiök mi kɛp na cuɔ̱ŋ nɔ. Ba na jiök kɛ yɛ ca kɛp cuɔ̱ŋ mi liŋ yɛn rɔ kɛ yɛn nuɔɔrä. Liŋ kɔn rɔ kɛ lia̱a̱ i̱ kɔn lɛl cia kɔn ya kɛp cɔ wian a rɛc mɔ a nak kɛ gat ma cia. Inɔ mi köl ŋäc kɔn lät kɛn la ciël dɔ̱ dee kɛn a wä lɛl kɛ jɛ bi nɛ näk mi na wä bɛ rɛc. Riet ɛmɛ cɛ kɔn lar mëëdan bi kɛn cu näk kä bia wä Jubɛ yɛn nɛ tɔ bia yu jek bä wä nɛ näk Gat Macar bia yu näk bikɛ yu li̱w kɛɛl kɛ bia ba South Sudan ba lɔ renew kɛ ci Riɛk Macar rɔ la kuäär. Ɛ kuäär komi waŋ kä kɔn cɛ rɔ cuŋ cɛ tuɔk ɛn ɣöö bä rɔ cuŋ kä ɛn ɣöö di jɔk dhil luk. Kɛ ca luɔk ca kör tɛɛr kɛ baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi thil reason. Inɔ. Nɔmɔ dee lar ɛn ɣöö gua̱a̱th tɔt ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi correct. Kɛ ɣöö mɛn bi correct kɛ jɛ duŋ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn cɛn riɛt cɛn dee rit, but ji̱ ram mi educated, ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ te kɛɛl nuɔɔrä, but nɔmɔ cɛ ben by mistake. Guiɛ jɛ. Ɛnɔ bi guic ɛ gɔaa, bi guic ɛ gɔaa. Canɛ wan riɛt ɛmɔ ɛ duŋdan kɔn diaal, but canɛ wan banɛ wä lar cɛ kɛl ɛn köö dɔ̱ bä wä tuɔk jɛ lar jɛ luɔc jɔk lat lat lɛt ni wän. Banɛ wä lar ɛn guam ni kör mi wä thar Jubɛ kuɔl wä luɔc na jɔk i̱ ba näk mi wä yɛn wä ben ba jiɔ ji̱ näk. Yɛn ɛ tɔ̱ mi liŋ yɛn nuɔrɛ go̱r in wä bia tëk nuɔrɛ wi̱i̱ an rɛc ɛmɔ. Ɛn köör of course Gat Macar ci jɛ la ram educated mi dee kuäär luaŋ ram mɔ. Kɔn diaal te kɔn ni ti cop guäthni ti di̱t mi go̱o̱r ni educated mi go̱o̱r ni pɛl ni diaal a thi̱n ti pɛl. Inɔ duundɛ ɣöö ɛn party kɛ ram mi ci tok la duɔr lat kɛ jɔɔr ram mi ci tok. Mi ci li̱w ɛn tamɛ ci na dee mɛn lɛr mɛ Gat Macar li̱w ɛ thil ram ba lath kɛ nuɔɔra. Cɛ dee tuɔɔk dee nɛy diaal dee rɔ jiɛc ti jiɛc ti raari dee kɛ rɔ jiɛc ɛn tamɛ dee raan jek thi̱n la kuäär. So nɔmɔ dee lar ni ɣöö pɛcɛ kɛ nyɔk bä nɛy ti kui̱ support. Ɛ kɛn ci duun lɛ ben yar ɛlɔ̱ŋ ɔ kä ci jɛ ni loti. Ca i̱ ben support ɛmɛn da̱r ɔ ti ɛ nɛn ɛ guak ɛmɛn tɔk ɛ thia̱y di̱t ni ci kɛn lɛ ben rep kɛ rep ni ci kɛn ku lɛ la ɣöö lɛt i̱ ci thia̱y kä guiɛ ji̱ kɛn ɛ thia̱y ki kɔn nuɔɔrɛ jɛn ku i̱ lo̱k ɛ nak nuɔɔrɛ i̱ ba̱ny. Inɔ ci kɛn ɛ ben rep kɛ na kä lar kɛn ɛ ŋa̱t ɛ la bikɛ duun mi lat ti ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɛn ɛ ben yar. Kuɛn guiɛ jɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bat gua̱a̱n tɔt ŋot ɣöö ŋot gua̱a̱dɛ mɛn bi Gat Macar ba ku lar a thi̱n mi jɔɔc i̱ tu loc na jɔk. Nɔmɔ dee lar yɛ dee lar ɛn ɣöö gua̱a̱ tɔt mɔ bi correct. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat ka agenda rɛwdɛ kɛ wut yal Philip Gatduel, Wuɔr Gatduel kä Bul. So wut yal Philip Wuɔr Gatduel kä Bul ram mi di̱i̱t. Ram mi di̱i̱t kä ŋäc kɔn ɛn ram mi tekä ti ka ji̱n wala ruac ni wal la ruac la nuɔri a kuɔth ni ka Arabic. Ɛn la wee nuɔri kɛ nɛy ti ko̱o̱r kɛ naak kɛ nɛy ti kui̱ ŋɔak. Kɛ thilɛ na dee na nyuur dee mal dee lat. Philip Gatduel wur di̱i̱t mal dee kulɛ lat di. Mal dee kula submission kɛ banɛ rɔ submit kä ja̱a̱ŋ i̱ kɛ cieŋ kɔn jiɛk kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɔn rɔ kam i̱ guuc ci kɔn biɛt gup ŋot cieŋ na jiɛk ci ko̱r i̱ bä tok Nasir ci na biɛt ci na rɔ pal piny. Ɛ ca wä cak pal i̱ ruec bä ca election lɛ thiec ci ɣaal i̱ ben cikɛ duny jɔk kɛm ni cikɛ ben nyuur wi̱i̱nikiɛn. Ci na wä tuɔɔk dɔ̱ ti mɛc ti kap kɛ ti ba tuɔɔk kap kä nuɔɔrä kä ba tuɔɔk Nasir. Mi ŋäcɛ mëëdan ca classify under SPLM-IO. So mi nyuɔn ɣöö ja̱ŋ kurɛ submit kä jɛ guɔ gɔaa ni ɣöö te ni yɛn ko̱o̱r bɛ inäk ala te mac lul. Ko̱o̱r ram mi dual dual cu ɣöö käm rɔ jɛ ci dee min gɔaa. La lat mëëdan la lat gɔ̱r nyiŋ diaal bi jek ruac ji̱ kueth nuɔɔrä la rɔ jɛ lo̱k ni mal lo̱k ni mal. Mëë ci ben kɛn thilɛ kɔm ya ben kami kɛ ben tuut kɛ kɔk kɔam mi diɛ jɛ ti gua̱a̱k guic mi dee kami ni but ni cɛ dee a gua̱a̱k tuut kɛ gua̱a̱k mi tɔt kɛ gɛ ci educational ci ji̱n mature educated. Duni wä ji̱n wut di̱i̱t mi jɔɔc dee jɔɔc ji̱ nɔk. Ci ben thil gua̱a̱k ci lɛ ben ruac nyɔk i̱ ŋut dee kɔm kam ni tamɛ kɔm ni kɔn bul cieŋ ni ti ci tɔ̱ diɛl i̱ ji̱n diɛl. Cui̱ lɛ ben lat nɔmɔ. Ɛn cua i̱ guic ciec cɛ jɛ mɛth ciec ci guic ɛn ɣöö mëë go̱o̱r mëë dan kä IG cɛ thil cɛ kɛn kɛn i̱ jek. Ɛn tɛɛ ci rɛ ben pɛl la ku kueth ni nuɔɔrä diaal ku nuɔɔrä kɔn lɔ kueth woc bul rɛy nuɔɔrä. I̱ kɔn bul thil mi go̱o̱r nɛ kä nuɔɔrä. La nɛy duunda lɛt kɛ lända thil ram dee nɛ ŋuɛn. So ji̱ lar kɛl mɛ. Ala ji̱n ci ji̱n bul ji̱n wut mi cɔal Philip Gatduel. So wurɔ kä bul. Cu bul cu ŋa̱r ŋa̱r. Cu present kɛ duɔ̱ɔ̱p kackä kä cu present kɛ duɔ̱ɔ̱p miɛth mi go̱o̱r ni miɛth la puɔ̱ny. So bul i̱ ben so tekɛ mɛn tekɛ politician ŋuan te kui̱c mi cɛn ŋäc ɛn ɣöö rɛy cieŋ i̱ mi lat kɛ mɔ ɛn ɣöö bi naar mat ja̱a̱ŋ nhɔk kɛn kɛn diaal kɛ ɣöö jɛ ni dan i̱ ku kɛn lɔ ɣɔr ga̱a̱c jiök kɛn nɛy te the first people kɛn ɣöö te rɔ jiɛc mi ko̱r di̱t kä Nasir cu rɔ jiɛc kɛ nhiam kɛn ji̱ Pan Gak rɔ ni jiɛc cu wä kä ŋa̱t cu wä pɛc kɛ cu wä yiëth ja̱a̱ŋ wä ɣɔk pɛc. Inɔ gam kɛn mi lat kɛ gaa jiök. So mi nyuɔn ɣöö kɛ nuɔɔrä Cikɛ dee mi wec kɛ nuɔɔrä i̱ kɛ interest. Ji̱n wut mi cɔal i̱ Philip Wuɔr Gatduel kä ruaadu. As a Philip. Ɛ ji̱n dee jiɛɛn ni rɔ go̱r yio̱w kä Salva Kiir Mayardit kɛ la lar kɛ politician diaal. But cu na represent kɛ kac. Bul thim dee kɛn mi dɔ̱ŋ ɛ thil nuɔɔrä kɔ̱kiɛn. Ɛmɛ bɛ woc thok dɔ̱ ɛ kac mi di̱i̱t. Thil mi dee Bul mi dɔ̱ŋ ɛ thil nuɔɔrä kɔ̱kiɛn. Gat den yaw mëë dan ɛ wuɔcɛ kä Jubɛ mi ba naŋ kä Khartoum. Kɛ ko̱r jɛ wan ci naŋ Bul. Ci kɛn ɛ ca näk ɛ jaam. Kɛn ɛ gaat nuɔɔrä diaal. Inɔnɔ. Ɛn ɣöö ci jɔɔc cia tekɛ nɛy ti ŋuan mëë dan ti tekɛ ŋa̱t nɛy kun ci kɛn support ni ja̱a̱n. Gat dee diaal mɛ tekɛ kɛn mɔ kui̱ ja̱a̱n. Jɛn kul te ruany kɛ tin kual tit mɛ wal. Mɛ lar jɛ ram mɔ wä mat kɛ jur dɔ̱diɛn nɛk nɔ. So kɛn wä ja̱a̱n. Nɔmɔ dee woc thok dɔn wä mɛn ci lat ji̱n wut mi di̱i̱t mi gɔaa pɛnyɛ kɛn diɛn ni la cɔal kɛ jɔwni tin jɔc ji̱ diɛn tin dee duɔ lat wi̱c. Kä dee raan ruac bä yiëë rɛɛk kɔ kä mi lat kɛ rɛɛk. Kɛ te yɛn ŋäc yɛ rɛɛk, ŋäc yɛ rɛɛk. Kä lɛ di ci ŋäc wec ɛlɔ̱ŋ. So kɛn guäth a rɔ tɔ̱ mi ti thi̱n ji̱n influential person dee na influence wi̱c politically. Kä dee na bi ruac bä ji̱ rɛɛk bä bi duɔ lat bä lɔc na. But mi wee mi ci jɔɔc ɛn ɣöö Bul go̱r rɔɔdu kɛ la puɔ̱nydu. Ci jiɛn kä ɣöö ji̱n diɛɛt kɛ ɣöö thil diɛɛt la go̱r rɔɔdɛ diɛɛt la go̱r ni mɛn dee gɔaa kɛ gaatkɛ. Kɛn gaat dämani. Cu diɛɛt mi go̱r rɔɔdɛ kä cäl ciɛ diɛɛt ca cɔal kɛ diɛɛt la tëë competition kɛ gaarɛ kɛɛl ba cu dhɔl. Ji̱n tämɛ ji̱n a competitors la dun compete ni te rɛc ɛmɔ ko̱ dee rɔɔd jɛ kɔŋ kä ca inɔ. Ɛ kumɛ Salva Kiir ko̱ thil i̱ youth. Lɔ ci kui̱ci gɔ̱a̱r kä ci ji̱n dee. So ko̱n ci dee kulɛ ben tuɔɔk la ku Bul ci rɔ kulɛ yar ci jiɛɛk ku Bul ben nyɔk yɛr kä social media. Nuɔ̱ɔ̱r kɔŋ ben kueth thok lɔc na kulɛ jiɛɛk Bul. So nɔmɔ duer. A duer la mɛ lat kɛ Bul kä ci na yiëth kä rɔ lɛl kɛ ŋu lat jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛ do. But kun a tekɛ mobilization tam ku wee wä lɔc na ku tɔt. Ɛn wä duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn diaal Bul jek mi wä kɔn lat kui̱c kɔn luɔt. La car i̱ dɔɔk nɛy ti bɛ ŋɔaŋ wä ben wi̱c. Mɛn ca lat Bul kä wä kɛ mi yiëë ɣöö rɔ wä kɛ mi gaŋ kärɛ piny nɛ Salva Kiir lat jɛ bä Gaa-jaak ro̱l Gaa-jaak kä Maiwut. Nyuur kɛ lat nɛ Salva Kiir mɛ wal mi ruac kɔn. Lat jɛ bä Gaa-jiök bä ci rɔ daak bä tha̱a̱ŋdiɛn thi̱n nyuur kɛ lat nɛ Salva Kiir kä tha̱a̱ŋdiɛn dɔɔr kɛ ka̱ŋ makan. Inɔ mɛ Lɔw bä tëë ni kɛ na bä ti ruac kä Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ni kɛ nɛɛk ti kɔ̱kiɛn ruac kɛ ni kɛ ɣöö cäŋ mɛ rɛy cieŋ Lɔw kɛ bä bakɛ loc jɔk bä moc nɛy yio̱w bakɛ na wä tiath ni la ɣaal. Kɛ kɔn nɛɛk ti kɛ na rɛy yɛn. So tɔmɔ tëë thirɛ in wä diaal kual la nɛy lɔc nath. Cu nɛy tɔ cu ŋɛp i̱ kɛn diaal in nhɔk kɛn ŋa̱t in nhɔk kɛn. I̱ bikɛ tekɛ ta̱a̱diɛn dee kɛ duɔl dɔ̱ŋ kärɔ̱ thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn thi̱n ɛ kac mi di̱i̱t cia ja̱a̱ŋ dee mi dɔ̱ŋ a juɔ̱c ɛ ben ŋɔɔk cäŋ ŋɛ̈ny yɛn ci ŋu dee ŋa̱a̱ŋ bɛ da̱k. Dee duɔ̱ɔ̱r kun dɔ̱ŋ ci nuɔ̱ɔ̱r diaal rɔ mat. So nɔmɔ dee lat ɛn ɣöö kac mi ɛn nɔmɔ cɛ gɔaa kɛ ram mi di̱i̱t. Jiakä lueek ruac bi ti̱i̱t. Kɛ ɣöö guic ji̱ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti mɛ kɛɛliw nuɔ̱ɔ̱rä diaal guic kɛn tin lat ti cu car dɔl a ruac baaŋ kärɔaadu thil mi guic guic. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat nɛy tin gɔ̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä tin te kui̱ nɛn tin näk naath. Gɔ̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ rɔ da̱a̱k kärɛw. Tëë nɛy lan ka guic in guam. Tëë mɛn, tëë ciek nyam lan a guic ŋɛc thok jɛ lam ni lɔŋ. La lɛr i̱ ciɛ dee na luäk bä. But at last cä ben surprise lɔŋ mɛn ci ben tuɔɔk yɛ nin ti. Tëë kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä ti ŋäc raan thok. Ti bath kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r ti kui̱ Salva Kiir Mayardit. La mɛ nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ŋot tekɛ ni kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ thuk kɛ raan nuɔ̱ɔ̱r. Ŋi̱i̱c jɛ run in nɛy ti thuɔ̱k ba i̱ ben jek kɛ ɣöö go̱o̱r ni ciöt mi al nuɔ̱ɔ̱r. Ŋi̱i̱c ji̱ luɔt genocide kɛn ɣöö genocide luɔt nɔmɔ. So ku kɛn nɛmɛ lɛ support ni ɣöö na kua genocide kä ti thi̱n nɔmɔ kä bi genocide jek cɛ kɛl kä jɛn cɛ gɔ̱a̱r i̱ gɔ̱a̱r. Ɛ yɛ lar kɛl mɛ la gɔ̱a̱r thil mi gɛɛr mi ji̱n dɔ̱a̱r ni wän natural. Ɛ jɛn kua lar kɛ jɛn kuäär bä. Ci gɔ̱a̱r kä rɔ jiɛk ji̱ mɔ. Tëëkɛ natural leadership. Mɛni wisdom bä tëëkɛ natural wisdom. But mɛn di jiɛk kä ɣöö ci gɔ̱a̱r kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Gɔ̱a̱r nyuth ni ɣöö di thok ŋa̱c. Ŋäc dukɛ thok ni ɣöö thok ni ɛn ti kɔ̱kiɛn ŋa̱c. Ci pɛl mi ji̱n dɔaar ni wän ci nöŋ pɛl. Ŋuɔ̱n ni dɔɔr kä dɔ̱ mëëdan bia lar riɛn mi jiɛk ɛn thok i̱ ŋa̱c i̱. Inɔ. Mɛ lar jɛ kɛ jɛ mɛn kueth yɛ kɛ jɛ yɛn educated tin ku ŋa̱t support ɣöö cia da̱a̱k rɛw. Ɛ la tha̱a̱ŋdun tha̱a̱ŋ nath bi raan jek. Lar jɛ mɛ lɛt bɛr mɛ jiɛk ɛ bi ruac kä social media kueth ɛ bɛr. Kä mɛt ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ram mɔ yɔ ɛn guiɛ jɛ bɛ guic. Ɛn wi̱i̱ a jiäk ɛn ɣöö ɛn ni ɣöö thilɛ bɛr yio̱w ti käm kɛn kɛ naath. Kulɛ go̱r yio̱w ko̱mi a moc yio̱w bɛr dɛ the same thing lat ko̱ ni nakɛ bɛr. Ci kär bi jiɛc li̱th bä ci rɔ niŋɛ ni nakɛ ja̱a̱ŋ ko̱mi lo̱o̱ kä do̱ da̱r rɔw tɔ ɣöö nakɛ naath. Kä mi lo̱k ɣöö nakɛ naath bɛr. Nakɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛr ŋut i̱ nhök ɣöö kualɛ ɣöö nakɛ ja̱a̱ŋ kä ci nɛ ja̱a̱ŋ ci kär bi jiɛc li̱th. Ko̱mi la nɛy ti nakɛ ja̱a̱ŋ kä la jiɛc li̱th i̱ lar gɔ̱a̱n ram nakɛ ja̱a̱ŋ ko̱ bɛ rɔɔd ɣöö jiɛc li̱th bɛ ram nakɛ bär bi do̱ li̱th. So ji̱ ram mɔ ruac baaŋ ci rɛ kɛ tui̱ tui̱ la lɔk yiëër thilɛ gua̱a̱ cuŋ thi̱n mi loc ben kɛ thilɛ ci mi ci kɛn cu piny pek wi̱i̱ pi̱i̱n jek mineral yiëë pi̱i̱n. Kä surface of water. So ci rɛ kɛ jɛ kɛ ca i̱ bi ŋäc ɣöö ji̱n enemy ku. Kä ca i̱ bi ŋäc ɣöö ji̱ ram mi raan nath bi tekɛ rɛw ti dɛɛr gua̱a̱m. Kɛ yɔ ba i̱ guiy la ji̱n gua̱n tɛɛr kui̱c ɛmɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛ ku ja̱a̱ŋ support. Yɔ ŋu na ben kui̱ bär bɛ ben nyuur na kɛɛl kɛ ku nuɔr support. So ti kam. Kɛ kɛn tin latkɛ. Objective latkɛ bä, interest latkɛ kɛl. Mɛ wä ja̱a̱ŋ mɛ wä bär lat guam wä cɛ wä jɔɔy ni ca wä ŋa̱c ɛn täm. Mëë la na lät yɛn wal. Cɛ jɔɔy ɛ tɛny ni wä kɛ ja̱a̱ŋ moc bär kɛ mɛc tɔ. Wiaa gɔny mun wä kɛ nuɔr kɛ lat ɛ kɛn lɛ tɛɛt wä tɛɛt ji̱ Pan Gak mak baŋ. I̱ ti mun go̱r kɛn ji̱ Pan Gak kä waŋ mac kɛ mun diɛn jɔɔdiɛn guam ɛ ŋɔɔk, ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Kua wi̱diɛn riɛl kä ɣöö nuɔɔri kä mac kɛn mac mundun. Mi ɣɔr nɛy ti kä nhɔk ɣöö nak na nɛy ti. So thilɛ mi la̱tɛ. Gɔaa ni ɣöö mi ji̱ ram ci luny jɔk ci luny kä nuɔɔrä. Läni both side. Lo̱k mɛn la̱tkɛ bɛr kä lo̱k mɛn la̱tkɛ ja̱a̱ŋ. Bi kul jɔɔc ɛn ɣöö ci kɔl län mëëdan ji̱ ram mi ɛ ci kul luny jɔk. Inɔ yɛn nɛy tɔ̱ nyuun yɛn wi̱c na bath yɛn a ca yɛ ŋäc ɣöö yɛn nɛy ŋa̱a̱ni. Kä nɛy tɔ̱ lɔ̱ŋ ti nɛy ti ŋuan ti educate tekɛ jiɛtdun. Mɛn dɔ̱diɛn educate nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bath. Cikɛ bath. Ɛ la duel gɔ̱a̱rdiɛn ci kɛn gɔ̱a̱r ɛ baŋ. Kɛn educated tin te cikɛ educated diaal ɔ educated nɛy ti ci gɔ̱a̱r tin raan gɔ̱r bi bɔm. Yɔn ci bɔm bi wi̱c lar riɛn dee nuɔ̱ɔ̱ri bath dee nuɔ̱ɔ̱ri diaal yar. So wut ya lo̱l gat kuɔth mëëdan. Jɛn dee te gua̱a̱th te Pɔt Kaŋ thi̱n kɛ ɣöö lɛlɛ mi jɛn kä Pɔt Kaŋ. Ɛn ɣöö bɛ grow political gat Macar kui̱ piith mɔ. Kɛ ɣöö jɛn moc ɛ gua̱th thɔp ti ba ŋa̱c thi̱n. Jɛn ëë kual yiɛn mëëdan ëë ci gat Macar mëë kac raar. Kä mëë ci gat Macar ŋa̱c bä waŋ. Cu wä go̱ny kä ɣöö mi ca Ezekiel Lol Gatkuɔth mi ca lony. Thilɛ mal ka Adith jɛn i̱ kua lony lo̱l nɛy dee näk. Wiɛ thi̱n ɣöö ca grow, ca tëkdi ca lɔ ben gam. Cɛ bi result la ɣöö mɛn cɛ ku buɔ̱m mɛ cɛ ku ŋa̱c ca educated mi ŋäc thok. Cɛ ben pɛl la go̱o̱r ni ɣöö ku ram mëëdan i̱ kui̱ lɛ kɛn, ram i̱ kui̱ lɛ pi̱th, kui̱ lɛ näk. Kɛ ram mɔ ci rɛ gua̱n, gua̱n kä politic. Kɛ guur la ya pi̱i̱th moc ji̱ kɛ mi̱thni kɛ ɣöö cieŋ kɛl wi̱i̱ di̱t bi rɔw luaŋ bi duɔɔr luaŋ kä bi ɣöö la̱t kä mi gɔaa. Ɛ jɛn ci ni ram pi̱i̱th mɔ bä ɣöö run in wee ɣöö dɔŋ wee ɣöö retire bi ben bi gua̱a̱th in dee luak na bi ben gua̱a̱th luak na thi̱n bi ben te thi̱n. Ci rɛ guur. So ram mɔ tämɛ ci rɛ ram ci gua̱n ben köök na. Inɔ cɛ bɛ lɛ ben kɔk mɛ gaat tiɛni kɛ mɛn kɛ dɔŋ na kɛ kɛ ɣöö bɛ yɔw jek. Kä nɔmɔ jek ɛ ŋu ɛ power kä ɣöö cɛ gɔ̱a̱r. Jɛn kuay lar ɛ gɔaa nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan cikɛ bath. Gatwec May gɔ̱r mi di̱i̱t. Cua mut lap thi̱tkädɛ. Kua la jiök wä yieth gaat ku kɛn guuri kɛ mɔɔr kua mut ku raan wä yieth ɛ tetdɛ. Ja̱ŋ ɛ näk na ja nyuur ja kɔɔr guic mɛn cɛ na wä thuk ɛ näk cua mut cu ka̱n tetdɛ cua jiök ku nyuur. Te gaŋ rɔɔdɛ bec kä Jubɛ. Ku la gaŋ kɛ jɛn Salva Kiir Mayardit wä yiëë. Kɛ jɛn ɛ näk na mëëdan kɛ 2013. Mi ci dee mi tuɔɔk jaŋ duŋ jaŋ ni la chief of staff i̱ Riɛk Macar wec ku la kɛp i̱ jɛ la kuäär ɔ ɛ nak nuɔɔr di dee rɔ duany i̱ puɔ̱ny i̱ kä mac dee wec kɛp. But kä nuɔɔr thilɛ buɔ̱m dee luɔt. Buɔ̱m dee, buɔ̱m nuɔɔr la lɛ ram mi dee diɛn kɛ ŋi̱th ram dɔ̱ŋ. Ba jiök wä lɛn nɛmɛ bɛ wä other direct. So nɔmɔ bɛ jɛ math. Taban Dɛŋ bä Ci rɛ kɛ educated kɛ political yɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ cɛ mature enough cɛ tuŋ ni kɛ kɛm chairman mëë dan yɛ te thi̱n cɛ wäl wäl kɛ liwɛ ŋa̱c. Ci ram ci gɔ̱a̱r kɛ ca politician mi rɔ̱. Ci jɛ ni mi pɛl la ni Riɛk Macar a nak kual gaŋ ni ja̱a̱ŋ kɛ wa näk ba kɔn kɛp international community. Nɔmɔ mi jɔc yɛn dee te nɛy ti gɔ̱a̱r ti dee lɔ min mat thi̱n tɛmɛ kɛ ta̱a̱m jiɛɛk. So dee bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee lo̱k mɛn ɣöö dee ram mi gɔ̱a̱r dee a law kɛ ɣöö dee duŋ nuɔ̱ɔ̱r dee ɣöl kɛ ɣöö dee na dual dee a guic kɛ bɛ, but bɛ wä näk ni na. Mi wa kam mut in la mut nuɔɔrä. Kä yɛn gɔ̱a̱r ku yɛl car ŋu mi lätdiɛn ɛn ɛmɔ. Lätdiɛn ɣöö community an nakä thuɔɔk kɛ liw mɛ gaat mɛ mɛn. Kɛ ɣöö bä duɔɔr jek i̱ kiɛ kɛ ɣöö ba liak ram mɔ kä ben i̱ wä jek ruun. So mɛn ci kulɛ gɔ̱a̱r ja̱a̱ni. Nɔmɔ duel mi jiɛɛk. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn gɔ̱a̱r nuɔɔrä. Tiɛt ruacnikun gɔaa kä kɔrɛ adjust. La raan la nyuur bɛ lar bɛ rɔ thiec kä ruaadɛ ni ɣöö mɛn gɔ̱a̱rɛ ŋu kä mi cä gɔ̱a̱rɛ cä cop kä level mi cɛ näk. Dee luäŋ na ki dee destroy na. So mi la in sɛr wiaa ɣöö dee destroy na kä tin ci gɔ̱a̱r loc ni duel gɔ̱a̱r kɛn gɔ̱a̱r kɛn liŋ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r ɣöö bi rɔɔdu benefit as well as public la community. Kä community ɛn bi benefit. Bi benefit kɛ your health. Pual pua̱nydu kɛ pual pua̱nydiɛn bi lat ɛn kulɛ wä lat ɛn maktab bi kulɛ luaŋ. Wiɛ thi̱n wä pual pua̱ny gaan ku bä mɛn tuay fɛn la bä gɔaa bä do̱r mi gɔaa mi nhɔkɛ bi lat ɛn lät bi kulɛ luaŋ ɛn lät ni wiɛ thi̱n kä ti kä moral mi gɔaa, moral standard. Kɛ wä kɛk jɛn wä ji̱ ram mi gɔaa. So ram mi yɛ do̱ru mi kueth do̱ru, do̱ru ram i̱ jiɛkɛ tekɛ nɛn lat kɛ crime dial lat kɛ jɔɔk do̱ru ci dee car ni wä ram mi lät ni ji̱. Ram mi näk do̱ru ci dee guiy bɛ i̱ päl run cɛ i̱ bi näk. So tɔ̱tɔ̱ dee lat yɛ kä yɛn, yɛn gɔaa nuɔɔr wuni. Tiɛt ɛmɛn cia gɔr kä tiɛn ɛ bath di̱i̱t ɛ bath kɔn. So ram in jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ, ram in jur dhɔram dɔ̱diɛn. Inɔ. Ram jur dhɔram dɔ̱diɛn, ram in jiɛɛk. Kö la nyuurɛ waŋ waŋ. Cɛ cieŋ dee mi piɛth jiath, kö ŋäc jɛ ci cieŋdɛ cäŋ ci jiath gɔaa jɛ mi guicɛ dee pith cɛ wä pith. Tëë la ko̱o̱k ni landlord. Kä yiëë cieŋ cɛ nyuur la free kɛ kui̱c ɣöö mi wa wathaak wä jɛ ba jiö ca yiëë gɔr jiɛn cɛ ba tuk. Inɔ. Kui̱c ɣöö mi ci landlord bä cɛ rɔ ji̱ ram ci wä tiath wä jaŋ bi kam yiëë ni ba yiëë kɔ bɛl ba mi jiö wä raar ci jur cɛ wä kac nhial. Dɔ̱ dee ŋa̱t rɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bɛc kɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱r ɛ tɔ̱. Ɛ gɔ̱a̱r kɔn kɛnɛ di̱cni kɔn kɛnɛ ti ci ŋɔak ŋa̱c kä siasa kɛnɛ yɛn canɛ nyuur ji̱ nath la pal ni cieŋdan mi go̱o̱r kɛnɛ cieŋ kä kɛn cieŋ. Canɛ liam ji̱ nath banɛ wä jur kɛ tiɛc nath ti kɔ̱kiɛn banɛ nyuur thil lɛn la lɛn lɛ. Jɛ lat kɛ mɔni in te Gambel kɛ ɣöö ku kɛn bɛr support bɛr lar ɛ thil yɛ mun lar jɛ kɔrɔ fɛ ji̱ bia cu nyuur la lɛn lɛ la bia juɔr tiɛc buny kɛn ŋa̱t ci ab te cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱r dee raan te mun dee lat. Nɛy ti ku bɛr support jɛn nɔmɔ lɛt jɛn ɔ. Kɛ bar la ni ɣöö ji̱ refugee, ram refugee ram ci ma raan guamä kä nööŋ bee la ɣöö bi kual bi luäk ni jɛ kɛ nyuur. Dee kul te cuɔ̱ɔ̱ŋ dee lɛt kɛ cieŋ di. Kui̱ yɛn support, kui̱ yɛn mɛn te kui̱ mi. Kä jɛn tekɛ ja̱a̱ŋ bä. Lar kɛn i̱ ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ South Sudanese. Mëë dan i̱ Garaŋ kɔn lat mi la yɛn speech ni Garaŋ te wala yɛn ka guic. Cɛ lat cɛ kɔn moc ni gua̱a̱r nanan ni bä kɔn thi̱n cu kä kulɛ päl. Gua̱a̱r dee nuɔɔr ben thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱r bä ja̱ŋ thi̱n. Ku nuɔɔr kɛn ja̱ŋ jäl kɛ kɛn ni gua̱a̱r tuɔɔk thi̱n ɔ cäŋ ca lat bä history ni kɛ ta̱a̱ ŋic kɔn rɔ jɛ. Ja̱ŋ tɛ ci a ŋic yee ja̱ŋ mi kɛn dun a riɛt. Gui̱i̱nɛ la nuɔɔr jɛn ɛ ti kal kä language wëë kɛɛl, culture wëë kɛɛl kɛ ti tɔt guɛl. Mi nyuun ɣöö gua̱c jiɛn kɛ thi̱n mi jiɛn kɛ kui̱ yiër mɛni ja̱ŋ bä kɔn i̱ gua̱a̱k kɛl mi jiɛn kɔn i̱ cäŋ kɛl kɛ jɛ kä cu bɛ lɛl i̱ nuɔɔri bä gua̱a̱ mɛni kuɔk kɛ päl. So nɔmɔ influence mi go̱o̱r ɣöö bɛ kul lɔ duɔth la mi ba lɔ gɔɔny kɔn i̱ ja̱. Jɛn kul te go̱o̱ny walɛ mɔ ci kɔn dee kuäär dee jek, sulta dee jek. Banɛ kul i̱ cieŋ te nath bikɛ kɔak kɔn kul i̱ cam kä yaak kɛn kɔn. Kä te kä kɔn la buɔ̱m tɔ a yɔn i̱ ko̱r ben ba kɔn naŋ thi̱n banɛ wä ko̱r, banɛ ko̱r, banɛ wä luäŋ mi an te ko̱r nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ba na yak kɛ jɛn kɔa support ɔ ɛ nɛy ti ci gɔ̱a̱r. Ɛn wee canɛ luaarkɛ canɛ cieŋ ciaŋ go̱o̱r kɛn banɛ cieŋ mi go̱o̱r kɛn banɛ cieŋ la bikɛ kɔn liam ji̱ la bi kɔn ruac thok ja̱a̱n kɔn liam kɔ thi̱n. Mi go̱o̱r kɛn banɛ cieŋ la lɛn lɛ canɛ accept kä kɛn mundan kä käm ram käm kɛn jɛ ma banɛ nyuur banɛ jur kɛ tiɛc. Ala ku lɛt ci Kingdom of Jungle. Ala kuäär wɔ mɛ tekɛ gɔɔk. Gɔɔk thilɛ duel. Kä dee jiath mi di̱i̱t dee ja lɛl ɛ bɛ lɛl la ko̱k bɛ ko̱k bɛ ko̱k bɛ lɛl. Kɛ ɣöö tëë tet ci raan dee cieŋ thi̱n but thilɛ kɛ ɣöö ŋi̱eth ɛ kui̱. Kɛn ɛ rial kɛn ɣöö shelter ɛ mi gɔaa protection kä ti ŋuan ci nhial kärɔa ki environmental factor mɛn ley ti kɔ̱kiɛn in bi bä mi ti̱i̱ kɛ duel mi te thok dɔ thi̱n la thilɛ gua̱a̱r dee ben ŋa̱r i̱. Ci mɛn te yak yak planful wala kɛ rɛy lɛ guaŋ bikɛ te yiëëdɛ ci nhial kɛ jek kɛ yɔc duɔr wi̱c yiëëdɛ bɛ dual kɛ kui̱ yaak tin te rɛy mɛ ba wä cam. Cäŋ ley mi di̱i̱t mi dee ko̱r in lɔ. Jɛn kual go̱r ɔ nɛ kɔn gɔaa tɔ̱tɔ̱ ku wala gɔw di. Jiɛkɛ jiɛkɛ ɛn dee lar yɛn ɣöö kɔn cuanɛ go̱r ni ɣöö bi kɔn homeless. Canɛ go̱r ni ɣöö ciɛ nana te thi̱n. Kä dhɔran bɛ te thi̱n ni kɛ ɣöö nyieny kɔn kɛ nɛy ti go̱r ko̱r kä ruac kɔn kɛ nɛy ti go̱r ruac. Ɛnɔ ɛ nyɔk in general mɛn bä kam yɛl general advice ɣöö kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi bɛl yɛr ɔ cia fail. Tɛ ku kɔn wi̱dan diaal wee a rit Gat Macar, i̱ Gat Macar jɛn te nɛ cäŋ cɛ kɔn ku pɛlɛ ku kɔn ko̱ran tɛɛr ba wä kɛk ni gua̱a̱dɛ bɛl jɛ ciɛ bɛl kɛ ɣöö ɛŋuɛn i̱ tuɔɔk jɛ dee na tɛɛ kuäär. Kä ji̱ ram mɔ ji̱ ram gɔ̱r kuɛ a lar ɔ cɛ ɛn tɛm mi ca jiök bi ji̱n kuäär cɛ ɛn dee lar nɔ dee lar ɣaa. Cäŋ mi thilɛ lɔŋ dee lɔŋ kuäär mi ca jiök bi ji̱n kuäär South Sudan dee lar yes. Dee wä dee dun wee a fail kɛ wee yɛn lɛt kɛ lɔŋ. Cɛn dee lɔ köö raan ram mi dee a kuäär ci rɛɛr. Dee go̱r ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mɛn dee ɣöö dhal gua̱a̱m ɔ ŋu. Kä luaŋ ram ɔ ji̱. Ɛŋu ci Riɛk Macar dee lar ɣöö ben a kuäär mɛn dee dhal dee a ŋu cɛ tekɛ movement cɛ history South Sudan gɛl wi̱i̱ ɛ ŋa̱c. Cɛ jalab ŋa̱c cɛ gɔ̱a̱r cɛ cop kä level dee raan a country president. Mɛn dee a duer kɛ ɣöö lar jɛ ben a kuäär dee a ŋu. Mëë wëë lar mëë dan by election lat cɛ nuɔ̱ɔ̱r ben tuɔp i̱ yɛn i̱ cɛ kɛl by election lat i̱ yɔr nɛ kɛ cua Kiir yɔr kɛ mɛ kua nuɔ̱ɔ̱r lɔ näk ɛ jɛ mɔ kac kɛn ɛ lar. Lar jɛ ben a kuäär kɛ dur ti jɛn 104 diaal kɛ ɣöö ba yur ɛ ɛn ram nhɔk mɛ jam. Jɛn ta̱a̱ yɛ tuɔɔk political move ti kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ guic ci development wecɛ bä ɣöö nhiam kɛ wut yal Salva Kiir ɛ gɔɔk. Ci mi la duer Salva ɛn tɛmɛ näk ɛ na ram mi yɔ̱ŋ kɔ ŋu ca bɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Run diaal näk ɛ na kɛn ja̱ŋ rɔ mi jiɛc mi nɛ mɛ lɛt Salva, Salva dɛ rɔ näk dɛ nɛ bɛ tɛɛnɛ why. Ɣöö ŋäc kɛn ɛ bɛl kɛɛliw la failure tëë nyuɔth. Mɛmɛ ku kɛn rɔ bɛl ɛn tɛmɛ ɣöö kɛn ŋa̱c ka fail mi wa i̱ ɣöö bɔ. Run diaal ti ci kɛ rɔ bɛl kɛt puɔ̱ny ni Salva Kiir kä ci ɣöö kuac jɛ mɛ lɛ dee jiɛk but ca bɛl public lɛ raan wä ba bɛl private kal kä Jiŋ Council but ca go̱r ni wä ba ŋa̱c ni kɔn ka bɛl rɔ ni la kɔn bɛl raan wä ba kɔn riɛk min bɛl ji̱ social media wä ni diaal thin mi nyuɔ̱n ni failure ti bɔ kä kɔn. Kɛ wä banɛ fail ba ŋa̱c ni wä kɛn bɛl rɔ kä rɔ tɔ bɛl kɛn riɛk kɛ jɛn jam na jam na kä tɛn mɛ ni cikɛ fail. Riɛk thilɛ biɛr ɛn kɛl go̱o̱r ni kuäärɛ kɛ dor diaal ɛn wä ba wä näk nuɔ̱ɔ̱rɛ lat Salva Kiir ɛ ci plan kɛ 91 la lɛt ɛ yɛ. 91 mëë dan ɛ tëë yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ ci riɛk yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ rɔaadɛ kɛ ji̱ wi̱i̱ni. Diaal ko̱ naakɛ col kɛn ro̱o̱diɛn. Kɛn ta̱a̱ i̱ jiɛɛk i̱ lɛt ja̱a̱ŋ naakɛ mëë cikɛ bɛt jiɛt kulɛ riɛl rɔ ku kɛn luäk lɛ cam kɛ i̱ ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ rɔath ni tɛc kiɛn. Kɛ luäk mi nööŋ kɛ la duŋ South Sudan kɛ liw. So ŋu dee kulɛ bɛ riɛk thi̱n. Kä raan kɛɛliw mɛmɛ la na yieen wi̱i̱ nɔ mi ram kɛl mi raan na kä na ben kä i̱ ko̱r bɛ la mak na la bɛ cia mi liŋ i̱ cuot te wec mi cu raan kɛp cua kam nɛy yiëëth na wiaa nak jɛ kuɛ raan dun nak. Mal na yiëëth ba ko̱r tɛɛr i̱ yɔn ca nɛy rɔ la joc ba joc ba raan kul ben thiec kɛ jɔk. Kä kɛ tha̱a̱ŋ mi nɛy ŋuan li̱w bɛ ca la thiec ni. Jɛn ta̱a̱ŋ lɛr juɔɔk diaal. Lɛ kua̱r ram lar ɣöö dee kuäär go̱rɔ kui̱c yɛn nɛy ti kua̱r ruac tɔ̱ riɛk tëënɛ riɛk tëënɛ kuɔrɛ cie ci raan kuäär dee go̱rɔ yɛ. Bia nyuur la mɛn ti ci gɔ̱r baŋ kui̱c yɛn duŋni kɔn nɛy ti kɛn gɔ̱r ci Salva Kiir kɛn gɔ̱r ŋu nhɔk kuäär a bɛrɛ cuŋ la ɣöö kuɔrɛ la kɛ country president mi thilɛ mi ŋäc yɛ ɛn kɛl. Thilɛ pɛl ŋi̱th kä mɛn dee wec a rɛy ŋi̱c jɛ bɛ rialikä thilɛ gɔ̱r. Mɛn dee tekɛ relationship kɛ other foreign country. Kui̱ thok. Kä cu nhɔk ni wä ba president country kɛ tämɛ kɛn riaŋ tɛ. Kä i̱ ja̱a̱ŋ riaŋ. Kɛn yio̱kɛ tin ya kɔ ɣɔk ja̱a̱ŋ du nath kui̱ɛr. Rɛn nath thiöl. Kɛ yio̱w South Sudan. Ja̱a̱ŋ tëë ji̱ bath tëë kɔn i̱ jɛn i̱ kul thuk ro̱o̱lan i̱ ri̱wdɛ bath raan wi̱i̱ amɛk na wi̱c bä ben ta̱ny nuɔ̱ɔ̱r jɔk. Kɛ ŋäc kɛn nuɔ̱ɔ̱r ram gɔaa mi̱i̱th na bä mi̱i̱th thɔ̱ŋ ma bä dunda kuën thi̱n. mi cɛ tëë ciek jɔk mɛ a ka̱m. Yɛn ɛn ni wuni mistake ni cuanɛ kɛ la̱t. So a jɔc gɔaa ni ko̱r ma tɛɛrkɛ whether cɛ na näk kiɛ bɛ nɛy ti ŋuan näk ɛ na näk ɛ mɛ mi nɛy ti tɔt bi jek tɔ bi kɛn lɔ tëk. Ci bi gɔaa ni jɛn ko tëk kɔn la nɛy ti disable ti kual lat jiɛk piny ran. So dee lat wä nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia cäŋ cɛ jiɛny bia pälikä bia tɛ mal banɛ jiɛk run, bye bye.